Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Hello? Hello? Yes, please. Hello? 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 Tayari mwabomba shani? Eh, mkwaya mwabombeni. Mwabomba fye bwino. Awe naifera kuti tulandeko paiti twamufirako sana. Mm. Eh, ine ndipo kuipsha kofi tumotumo. Because ine to my side what I feel is somehow you're also misleading the masses. Okay. In the sense that bamwe abantu people like me in, at a point at some point I'll, I'll, I'll hesitate to believe you. Mm. In You the sense see? that uh, just uh, a few months, like the, the other, the, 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 the current caller that you had, Yachanda Fifumofine, the way I repeated, uh, over mwalanda pali varungu futi mwawera pali vaHH futi mwawekera kuli varungu. Are you not being selfish, so self-centered? Are you not being, are you not using bitterness? And Okay, don't my you brother, listen a bit. Let me make a point there. Ine, really, really, uh, I, I, where I am coming from, I, I believed that Hakainde Hichilema has failed. And I started talking about that. But imilandu vaishile mpera va Hakainde Hichilema because I was talking about him. Eshalengere ukweba ati mbasapoteko but not really kubasupport ati mbepe obufi. No, I never lied. I never lied. At least the only thing I did is not to speak so bad, so negative about him. But unfortunately, the man doesn't have a good heart. He continued tormenting me even when I was trying to work with him, even when I was trying to help him. So I never lied for Hakainde Hichilema. I never did. And what I said about Edgar Lungu, I still maintain that Edgar Lungu needs to be more aggressive, that Edgar Lungu needs to look for money and pump into this. Otherwise, it will be difficult. So I do understand that to some extent, yes, people can feel lost, but you need to look at ichalengere chinshi. What was the reason for this man to behave in the manner that he did? It is vakapokola. Ngevifine apamamona nintapokulanda opposite and look at vakapokola. Va Edgar Hakainde Hichilema. If you just speak against him, ni vakapokola. You speak against him, ni vakapokola. So that was the reason. But otherwise, the truth of the matter is that Hakainde Hichilema has failed, and I'm sure even yourself, you can see it that really this man has failed. Okay. No, okay. Can I ask one or two more questions? Please just ask one question so that I can pick other phone calls, please. Okay. Imilandu mukwete, imilandu shashani. Are they political or They are political. Normal cases whereby They are political. Wachalo na They are political. The cases that I have, they are political. Mm. They are not cases against the people. It is political. Mm. Even baka kuya kunganda doing all sorts of things. They have done so many bad things to me on political Yeah. cases because No, I've speak, on that spoken one- against the UPND. And that is why I said, Mm-mm, let me stop talking against them. Mm. On that one, Hello? Hello? Yes, Edward. Hello, Edward. Hello? Hello, Edward. Yes, please go ahead. Bakalamba, enquiry. Ninevo Francis Ndetu kupandula apa. Bakalamba, my brother, you are 99.9 percent correct. Ifyo mulelanda. Ubwafya ubwabapo fye bunasanga sana ku mabuteko ayengi, more especially muno mwine mu Africa. Ilingi abantu nga bali mu ruling tabafwaya ukumona ama wrongs nangu ukumfwa ku bantu abalelanda ifilecitika pa ground. Tabafwaya, just because ebali ku driving seat, tabafwaya katusho batwala amatwi nga ni kwisa. Eno ama examples yengi twingabapera, because ukwamba Kaunda ukufika na papa liba HH, ama presidents ni banga abapitapo. Ala? Tatulanda kuba bati ba HH bakatwalirize na vena. Awe, imwe fye mulelanda fye bwino, mulebebo fyako bati ifi nefi, lekeni. We mwana ilapitira oku, ilapita ensoka waludde ikakusuma tawulewumva, badiminishi mwayimona ilepita, bakakusuma. So efyo mulelanda fili fye bwino bwino fye sana. Nomba ekyabipishako fye fila fine nga bali mulya balomfwa obubifya kwati pantu baleumfwa bwino, tabalelilira kwaba nabo obulanda balya balecula pantu bena inshita yabo nino ine tefo kifwire okuba awo bafune fila fine baleumfwa bwino nabambi efyo balekabira okulaumfwa bwino fila fine. Nomba we muntu nga taukwete etontonkanyo eryo mu kyalo, nangu ni pa church, nangu pa ng'anda, nangu ni mu makito, ukwe bati ifunde ekita nabandi balefa okwe bati nane wine ngufwe nabena bomfweko bwino ifindeumfwa nga takwete aya mano. Efi fine mulesanga okwe bati nangu mwabebe efisuma baleminina, but at the same time ninchi muli 100% correct kuti uyu alanda ifi yensana shani batayali whatever, but efyo mulelanda fishinga. Nomba abantu fye nga bali fye mubuteko, so atwesheko batwala amatwi nga ni shani. Elo Lesa alilanda muli Bible kwe bati ala ama days yengi ukuchila emichanga yengi ama days. Nomba tabomfwa abantu nga bali mu buteko, atwisheko batwala amatwi nga ni kwisa katwishi ekyo balakingako ffe ekyo kini fyalimonekoko bati fintu fyalipena eyini balanda freedom of speech, mulelanda fye bwino, but balemikonkakonka ushe freedom of speech ifyo mule bachita ku advise kuti balemikonka n'okumikonka bena kuwoleka tu bena besho bati balekita efintu efisuma bwino tete balemikonka n'okuti balanda bati ha alekyula alemwenako kirufya natukwata strategy yesuma muno mu Zambia twalamo nowalayirishani efyo bafwire okuchita, but zero ayamano tabakwete. Natotera nabambi balandeko. Ejimate, thank you so much. Hello? Hello? Hello, Mr. Ted. Yes, sir. Hello? Hello? Yes, are you getting me? Yes, I can get you. Okay. Mr. Zeli, I just want to comment on this broadcast. Yeah. Okay, exactly what I would like to say in the first place is that people should understand these issues, that these are politics. These are politics. And they have to understand you also that you are a human being who wants peace. So, when you have seen that the situation is not okay, you can change. Because you try to use a strategy whereby you can try by all means to rescue yourself from troubles. Quite all right. The UPND government is currently on you. Yeah, even previously, there was on you. So you can try by all means to retrieve yourself from those troubles by supporting them. But what I can just try to encourage you is that you are a very big asset in our country. If you can just try, because what you have to understand is the current government, for them to work properly, there must be people, the important people like you, who are trying to be on them, so that they can not just like they are always just at peace, seeing things when they are not even going well. They are just seeing things like people are just praising them. No, that's not good. People, they are supposed to be in such a way that they try to make them, they foster them so that they can have that courage of working properly. Paka batu basho okuba ah, I think n'abantu nabena abalifa okuba tubabombere, not ati takuli abantu abali ba abashe abakuba pali abaleba monako nangu ababalekita ku foster pako bati baposa kwa mano. So you tayari, if you can just continue with that same spirit of being on these people, the ones who are in power, pako bati babika kwa mano, you are very important. Thank So, you, my brother. Thank just you. Continue. Thank you. Hello. Hello? Yes, please. Yes, Satani, mambo chani? Kuna fuma open. Yamukai. Ah, naye ndifa kuchita fe contribute then nakutoka kwa question yamo. Okay, ifi fyachitike ya polisi fi walisa tobenga nda tafiweme fidi. Fyafena omuntu fye uli wonse uli pachita condemn tafiweme fidi. Ingawa ifyafine bashire basanga tamulipo nga bali nomba fye ukwingira mu ng'anda batoba. Nomba ishivisho balilangisha ku bantu. And then ekina ema question ndefa kukushako ndatefa kukushako ushe mwari apa mwatu mwachenche mwari join UPND or mwari fe independent shapine mwari? Nalife independent, shishajoina UPND. Ine nalikana kujoina UPND, nalikana kujoina PF. Aya pandu leo leo na nali mwana muyanda no nali nalesho kuti join mombe na mwene mbomre. Ah, not kuba join awo nakale, not kuba join the timba join. Kubomba fe nawe. Okay, so are they in question ndefa kwamba apo mwajoin mwarefa mware mwarefa mwarefa kuti wamyafa kuma court cases or shani? Awo nalifa fe nokubafwako fe. Kwafwana. Ife makose ama court cases eba mpeera ba UPND. So nali banakirira. Kubanakirira. Nambere nabanakirire. Nokubomba nabo, nalifa okubomba nabo, nalifa okubafwako. Muli fimwe finderanda nga nalebafwako. Nomba bali uma omutima, bawuma omutima, bali uma emitima. So kubaleka. So ekyalinza kuti futi mupiribuke then mambo kuba Bali ngumi n'omutima mukwayi. So nomba filya fyonse filefo nalesuula ati awe finshalandepo, awe finshalandepo, nomba nakola filanda. Fingi efo nalemona ati ifyawe ifyawe, nomba yakwati pandirifo kubomba nobe tetulande kufileka fye. Nomba bena bangumi n'omutima, naine nalaba omi n'omutima, nakulalanda fyonse filya efyo mbona efibyo efyo bakita nakulalanda. Okay, and then because and then nijo Hello? Hello? Hello, good evening. Good evening. President Ali. Good evening. How are you? Fine, thanks. Okay. You're talking to Kangwa Chileshe from Zimbabwe. Okay. Yeah. I want to support you, and normally sometimes we make wrong decisions as humans. Even when you are wrong, others want just to stick on the mistake that you may have made in the process. But I want you to stand grounds that will help the people that are coming after us. What we have seen of us, HH and the team, they've failed. They've deprived us of a lot of things. Including education. What we are going to have, especially in education, are very ruthless graduates. I'm sorry to say that. We are going to have graduates that are not going to be the caliber that we are looking for. Because when you go in the education system, even the teachers that teach, their children are in private schools. And they just want to look at your mistake when those that are leading us have got a lot of mistakes. You have got the support of many people. Just stick and stand. One thing that I can assure you, all of us one day will die. But what matters, can we stand to build those that are coming after us, to build a foundation? And you must realize that HH and the team, they are going to create, they've created a vacuum where we will have nowhere to employ our children. Because they are not building anything. They are not creating anything. All those that are finishing school, they are just joining. Whether university graduate, they are just joining in the streets. They are put nowhere. Thank you. Hello? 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 Hello. Hello, Ish. How nice to hear a female voice. My president, good evening. Hello, Good evening. Please go ahead. Sorry, myself, I'm not all that happy. It is very sad to see you in this mood. First of all, I apologize for everything that is happening in our country. And secondly, I think it's high time for us Zambians to open our eyes and ears, especially what you've been talking about for the past many months. It is sad, dear, kwati mu Zambia tatwakwata that a local tree where we can go to consult about what is happening in our country. Bonse twako tukwete nyabene bakateka bako bachize dictator, of which once it's something that we have seen. Bonse fe fwe balechita participate apa nga twayipusha fwe ko bati which leader, whether bakale abalelo abaliko ababako ni nani leader otungako nokuyasenda kwa mano like they have in Nigeria. No one. Bonse fe it's either they have been killed, they have been jailed, just like they are planning to do to you. Imagine. Are you telling me to say but EU are not seeing what is happening in Zambia? They are seeing. And they truly know who Hakainde Hichilema is. Because what happens kuno abasungu nga bakushita bribe, definitely ni chibaisho kuba you are corrupt. Where are you, by the way? Myself, I'm in Norway. Oh, okay. Go ahead, please. I'm calling you. This is the truth. Sorry? If you ask Msungu, you want to say kunongana kuba in Zambia we have drought. They are telling us to say clean your mess. You created your own mess. They truly know to say if you go to Zambia, you can turn their law upside down. You can misbehave with their law because they are seeing it. They have no respect for. To what Tayali is saying. Tell me which leader or this is what is happening in Zambia, and you get advice accordingly. No one. Tell me anyone who can start board nokulanda what Tayali is doing. No one. IMF has already messed us up. They know, and before you know it, twalawekera colonial kuba slave. We have been already enslaved by IMF. That is for sure. This is what they wanted, and they've gotten it. Thank you, my sister. Which voice is the voice is? No, it is sad, my brother. It is very sad. Thank you very much. Thank you. When you get to Zambia, please send me a number. I just send what I can send to your family. Very little. I will do that, and thank you for contributing and thank you for your generosity. I really appreciate. Okay, my brother, stay strong. Thank you. Hello. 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 Good evening. Good evening, sir. Is that President Tayari? Yes, it is. Okay, I wanted to contribute to your program as well. Please go ahead. What I wanted to say was, President Tayari, whatever you are going through, for me, those are self-inflicted wounds. Those are self-inflicted wounds. How I so? remember during the time of How so? Wait a minute. Wait a minute, sir. I will give you all the time and let us engage. You are saying they are self-inflicted wounds. How so? Yeah. Pardon? How so? How so? Why do you say they are self-inflicted wounds? Let me understand that. Why I'm saying so, you are not careful the way you talk. There are so many Zambians. I think we are about 20 million of us. And if you see someone like you who is frequently arrested, you should check yourself what is wrong with you. Okay. So since I'm talking to you, tell me something that I said which warrants my arrest. Tell me something which I said. To say this you said it warrants arrest. Last time you said Chief Mukuni, the one who was the getting people. No. Let's not talk about Chief Mukuni. Let's not talk about Chief Mukuni. Ah, listen. No. Listen, boss. Listen. Let's not talk about Chief Mukuni because with Chief Mukuni, we have resolved that issue. So let's talk about other issues. You told me to say, tell me one. But sir, not Chief Mukuni, because we have resolved that one. It would not be reasonable for me to be discussing that. Okay. I'll drop that one. Thank you, thank you. Yes, I'll drop that one. Tell me another one. Okay, I can't be specific, but there are so many cases which have come on you. So kindly give me one. Since there are many, it should be easy for you to pick one, since there are many. Pick one. I remember there was the issue of the soldiers, where they Okay, very good. The issue of the soldiers, eh? Very good. Now, listen. Now, on the issue of the soldiers went for 3 months. For 3 months, they were not paid. And the soldiers, they don't have unions and they can't complain. I knew about it and I spoke about it. Was that wrong? There are certain issues which are sensitive. No, but was it wrong? Was it wrong? Yeah, you were wrong. How? For you to be arrested, listen. For you to be arrested means you are wrong. No, but sir, Because no, but sir, Allow me to speak. Okay. No, but sir, listen. People are not being paid for 3 months. Is it right? Is it That right? was not right to be paid for 3 months. So now, listen. So now, me, I talk about it to say, please pay these people. Is that wrong? Did you verify that really they were not paid for 3 months? Yes, they were not paid. It's true. I did It's true verify. that they were not paid. Yes. And afterwards, when I spoke, listen, when I spoke, the following day, they even issue a memo to say you will get paid on Friday. And they got paid. So for me, what I did made the soldiers to be paid. And I think that wasn't wrong. So tell me something else which you can say you brought that on yourself. Because on the soldiers, I spoke and they got paid. There are so many other issues, Mr. Tan. Another one? Pick another one. Instead of going itemizing them or listing them, I'm just giving you an example to say. So, but give me another one, Kaini. Listen, guy, let me finish aloud. Because it's me who is asking you. I've called in that program so that I can give my views. So, I was saying. When you say something, verify it, back it up. Don't just make points without backing them up. Hello? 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 Yes, please. Hello, boss. Mr. President. Yes, sir. I start by giving solidarity over what you are going through, but I also, just like other callers, I want you to just give a few answers. I would love to give a few questions. What you are really doing, advocacy, yes, you are doing very well, good advocacy, but I wish to bring in my displeasure, or rather my concern, over this kind of politics, which I feel is bringing, is giving birth to a different kind of politics, which is going to be like putting political parties at ransom, where a politician is going to gather as much information, political party, gather so much information on this political party. You go there, maybe try to get certain favors. If this favor is not given, no, I'll expose you in this way. If this favor, if you go to political party A, if this is not given, I'll expose you. Twitch, political party B. If this is not given, futi, we want to move it. This, I don't know. That's just my concern from my own observation. Yes, you are right, my brother. I may be wrong, I may be right, but no, this is what I'm seeing. No, you are okay. You are basically saying, like politics of blackmail. Do something for me. Exactly. If you don't do it, if you don't do it, I will expose you. But I think my situation is slightly different. My situation to start with is that I did not agree with UPND. I believe that UPND were not doing good. They had failed. But let me finish. Let me finish. Yes, Bwana. You know, wisdom is also in listening from each other. Exactly. So, from my point of view, I'm saying it's slightly different because I believe that Hakainde Hichilema had failed. And I started campaigning for Edgar Lungu. What did UPND do? UPND instead inflicted me with the court cases. Court cases which I didn't commit a crime. They just inflicted on me so that I can stop talking. And from Edgar Lungu's side, I didn't receive enough support to fight back. So what do I do? I had to become subservient. Subservient to who? To UPND. So that they can stop harassing me and leave me in peace. And I did that. I stopped talking and they stopped sending police officers. But the cases which were there, which they inflicted on me, they kept on pressing on them. So, who was holding who at ransom? Is it me who was holding UPND at ransom or UPND was holding me at ransom? Because UPND, they are the ones who had cases and they were saying, if you don't keep quiet, we will take you to prison. And they kept on pushing, wanting to take me to prison. So really, if you look at this, who was holding the other to ransom? Who was blackmailing who? Is it me or it is them with the cases that they had put on me? After this information you've given, hello. After this information you've given, probably I would say, both parties are holding each other at ransom, and that is now my concern. Where People are not going to focus on development because now what we are going to see is people rising up, even just individuals. I gather information pali uyu. This one, I even just sit panganda. My only job is just to gather information. Okay, my only job is to gather information. Pali aba naba. Now, development is not going to be seen as developing the nation, but political parties or government empowering me as an individual. Governments are not going to focus on developing the nation, but to Hello? Hello? Hello, Bostali. Yes, sir. Eh, muli fye bwino mkwai. Bwino bwino fye mkwai. Mkwai ndetumina ku Baraston nebo Mulenga. Mkwai wa Mulenga landeni. Ah. Ndero chintu chimuvata ati nga kwaisa uli kwa against mule then nga kwaisa uli musupporter oyo mulepera sana chance, but the fact is they tulande pofi panono. Awo mune iyo walandeyo, I don't think so, because I think I'm giving more time responding to those who are against me. So I think you are not being fair. Interjecting. No, we are conversing like apaso tuleza converse. Bushapa ndekukanya. Okay. Eh, bushapa ndekukanya ifi tulelanda, tatulelanda. Ah. Eh, so landeni tumfwe. Okay, but the fact is mkwai. Landeni As much as tatule umfwa bwino, okay, namwilishanye fimo then fimo ichalo techi chitemwe like if you feel mwalera ndoko bati you were supposed to be given a call out oisa kuno. Then mwayalondro. So apa teine na kutula chita solidarity. Ah, onde ili umfwika taiputwiki. Taiputwiki but ofo tulanda fyako bati kuli fintu fimwe navo ofo tulemuna muchalo kwe bati opo hh awini nafye. Maybe kwali bafe group fye abafe against bafile mwali against mu opposition. Mwali against na hh na manje kuli fye abantu bamwe abamupatafye. Bene abo balibika fye okwe bati uyu twali mupata opo abera fye pali bupresident bali mupata. So Njipusheko. nangu akachiteshani chisuma nangu akengisheshani ama teachers ama nurses ama soldier ba ZNS bakapokola ku education akabikeko mamiwa allowances akabikire CDF ikaipa 30 point whatever akabike partial withdraw ya NAPSA akawamye emisebo akamange ama schools akamange ama hospitals nangu akachiteshani tapali ukamtasha why bali mupatafi. Okay, njipusheko. Emkwa. Panono. Emkwa. Emkwa ndio. Mwaeba ati nangu akainde ichilema akengishe ama soja akengishe banani. Bushe ubuteko bwafumako kale tawaleingisha ama teachers na ama nurses. Waleingisha futi the last government is still more ndeukisha batali mwaishile bako against n'obuteko bwafumireko paka na I think if I'm not mistaken nakwena kwali ama court cases na balungu na bena bali bipile ba last government. Muneni muneni mulefwa tulelanda buno bwino so tamufile okulatoloka mwaya kuli fimbi ine ndeipushoko bati bushe ubuteko bwafumineko tabwaleingisha ama teachers na banani na banesi tabwaleingisha. Baleingisha. Okay. Elo mwaisalanda pali CDF. CDF balikita increase indalama eshingi taife fine. Emkwa. Namba mwalishwa kwa CDF ya last year. Last year balipireko baperefe 5.1 million esho bapere. Iyo imbi yashala 20 chakuti million. Tabalipile na nomba pa ndelanda tabalipile. Bushe cisuma? So nga chakweba ati nailishanya pakweba ati nga naebwa ukweba ati CDF iyi mwaleta tailebomba pantu mwaebele ukweba ati mukalapela 28 million elyo mwapela fye 5 million, bushe ninshi nalufyanya? Bushe ninshi nimbapata ba Hakainde Hichilema? Kwali statistics mu Awe, bushe ninshi nimbapata? Ninshi tamubapatile. Mwamona? Ninshi tamubapatile Eh. according nimwe ba president ayi ni mulepela ama checks and balances. But futi twalyumfwile mu So, ndeimefo kumipushako. ama statistics. Ndefo kumipushako. Obo mwamona ati aba balanda fye fibi pali Hakainde Hichilema nefyo balanda ni ifi ifibi ni banani? Njebeniko bamo ati like aba balanda ifi ifi balanda pali Hakainde Hichilema, Hakainde Hichilema talufyanya bamupata fye. Landeniko cimo icintu cimo, lumbuleniko bamo. Fingi. Okay, lumbuleniko bamo kai. Ni ba PF. Okay, chintu chimoka. Like iya chilalanda ba kuno why? Iya kweba ati imfula taileloka mu Zambia ati mwailetelele fye. Mwamona kuti ati umuntu nishi bamupata fye because imfula ni natural thing. Ni natural thing. Awe. Even mu Bible, Umfweni. yalilanda kweba ati kukalaba ama droughts. Okay, umfweni fye apo point. Awe, pantu, Kuno we ah, echo ndekanapo. Imwe mulebo kweba ati bale blame Hakainde Hichilema pachilala. Ah, ah, tabale blame Hakainde Hichilema pachilala. Icho ba blame apo Hakainde Hichilema. Ehe, mwaliletelele fye, echo mwailetelele echo balelanda. Ni fimwe fintu efo tatwachita bwino. Teko bati bale blame Hakainde Hichilema ati yo pantu takuli mfula. Ah, ah. Kwali fimwe fintu efo tatwachita bwino bwino efo balelandapo. So, echo ndeba pokolola ko bali abakuno. Bwino fwe ba Mazambia. Hello? Yes, Mr. Dar. Yeah, mwabwela futi lekeni mpele ko first na bambi aba first panono feka chance balande kofi. Hello? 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 Yes, sir. Yeah, mwabomba shani bate. Wino kule fuma bombe. Awo ine nachafua fye kuchitako fye respond kuti awo wachiralanda ati Zambia, we play too much. Our president, Mr. Hakainde Hichilema, shatalele umvwapo any day vaishile vatashepo nangu Edgar Lungu ati awe fina vavomba. Even when there was COVID, he criticized. He was criticizing Edgar Lungu for everything, almost everything. What is wrong in criticizing now? So, era chitakati is the only president wowasangwapo konso kuno matakwali pa president. More presidents, they've been there and people used to criticize. And you are on record of criticizing among our past presidents. Some of us who have followed you. Even Edgar Lungu criticized that, criticized him at one point. Even Michael Chilufya Sata. So, there is nothing special about criticizing our president today. They should just accept the fact that things are bad. And this is not what we wanted. We all wanted a better Zambia, but the Zambia that we have today, the Zambia imwe yakwabati tuwatema nokwikalamu. That's why even the people from outside, they are ready to say, Even your return, there was even another caller who said, no, you are blackmailing by UPND. By UPND, they've been blackmailing you. Anyway. Hello? Yes. Yes, so they've been trying to take you to jail because you've been on them, telling them. And I don't remember the day when you insulted them. Because what you've been saying, these are the truth, these are facts. If you ask any ordinary Zambian, they will tell them the same. So why umuntu and that you've been blackmailing them how you think Natotela. Natotela batali. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.